Ну, хӀама дий? Да, юхьа йий хӀама. Тахан со вай мехка депутат Госдумы. Цу Госдуме со вахалехьа компани болдаш мо со вице-президент, ну, компани акционер. Со балха дӀадахача тӀехьа дӀахо со кхо бешамчи, да, должностчи. ТӀаккха тахан хьаэтта долаш дола сурт, йоккха компани Вайлдберриз, компани Росавтодор яхаш, ши компани шоай вӀашагӀкхийтта. Цига дӀачубоагӀа. Ши компани вӀашагӀкхийтта, вӀашагӀкхийттачул тӀехьагӀа, из вай лакхера мехка, вай Россе паччахьалкхе, эггара лакхера хьакимаша одобрить даь, согласовать даь, хьаяь йолаш я чолхе из. Дукхача министерстваша, ведомстваша согласовать яь из, в том числе Министерство имущественных отношений, е цу юкъе хӀанз конце последний дӀадахача кӀира хьалха ФАС, антимонопольная служба России, цо согласовать яь из. Уже вӀашагӀкхийттаяьй компанеш. Цигара хӀама дӀадаьннад. ШоллагӀа хӀама, цу хӀаман лаьцача хӀанз. Мараи сесагаи юкъе долаш дола хӀама тахан цу Бакарчук яхар. Тахан царна юкъе долаш дола хӀама суде да. Судо из тахан хьаяь йолаш решени вай, тахан укхаза лоархӀаш волча, цу аз вай решени е йиш йолаш мишта да вай, Россе паччахьалкхе я, вай закон да, Конституци, гарант Конституци ва президент. Вай тахан хьадаь долаш дола, судо хьадаь долаш дола хӀаман цикал соцаргда вай, цикал соцаргда. Цо хьадаь долаш долча решени. Цунах шеко яц. И цхьаькха тахан вай кегий нах, Адам, Ислам, кхы кегий нах ба цу юкъе. Уж кегий нах, тхо цхьана болх беш да, оаха гӀулакх леладу, диъ-пхи шу ха я, тхо цхьана долаш. Диъ-пхи шу ха я. ТӀаккха шоана хетаргахьа, кегийча наха дӀа-хьа аьлча ховргда, дӀа Ахьмада, Адамо ший аьнна хеза хургда хьона из. Цхьана болх беш лелаш дола. Вайна цхьацца дола хӀамаш ховргда сона, но шоана вайна бӀарга ца гуш, дукха хӀама да цу юкъе кхы. Видеош я, съёмкаш я, хьан вугар дӀадоладаьд хов бӀаргагуш да. Хьан фу даьд хов. Вай ялх зӀамсаг хиннав цу чу, вай кегий нах. Царга герз хиннадац цхьа. Цхьа хӀама хиннаяц царга. Хиннаяц, тӀом бе лаьрхӀа нах бац, тӀемахой бац. Шоай балха хьабаьхка. Балха хьабаьхка, шоай балха багӀаш нах бац. Тахан иштта хьаэттад, кхоана Даьлаги Дала аьннадале, тахан сай оагӀорахьара, сай вӀаштӀехьадоалаш долча хӀаман йистехка, цу гӀулакха именно Ӏадалагахьара, цу гӀулакха хӀама де моттиг я сай оагӀорахьара, дӀахо сай низамхошта дола моттиг я хьожаргва со Дала. Цунах цхьан корта хӀама далац, Дала ше аьннадале. Тахан вай кегий нах, е дуккхача хӀаман мах болаш кегий нах бар ераш. ВаллахӀи, баркъ, е Адам вар, Ислам вар, сона бовзаш бар. ГӀулакхаца бар. ВаллахӀи, бакъдар дийца аз яхар. ГӀулакхаца бар, эсала бацар. Царна юкъе ба тахан къамаш дувца йиш йолаш моттиг яцар. Вай яхар фуд, харцдар харц да, бакъдар бакъ да. Кхы хӀама яхац, вай бусалба нах да, вай бусалба нах да, кхоана Далла духьал эттачул тӀехьагӀа, вай бакъо йолаш дола хӀама тахан, вай мел леладеш дола хӀама Далла бӀаргагу. Даьла раьза хилва хьона, Даьла раьза хилва хьона. Бекхан, сона зӀамагӀа воша ма вий. Веший воша дӀавахар яхар хӀара да. Е Адам хьоца болх хиннарг а, оаха хьоца гӀулакх леладаьрг а, тӀехьарча кхаь-диъ шера хов сона. Халкъ хинча, е Ахьмад а тхоца цхьана гаргало йолаш, гӀулакх долаш, Ахьмада харцо ювцаргйолаш йоацилга хов сона, тӀаккха хӀара сага. Е Адам цхьа кӀезига-мезига ма хьан долаш а, хьада рузкъа а сага тӀехьа удаш ва аьнна хеза вац. Нагахьа санна хьо мегаш воацаш хинна валаре, диъ шера ер хьона уллув лаьтта хургвацар. Сайна хетаргда аз, яхар сона. Акхарна хьалха къамаьл де ара йолаш вар. Акхар ма аллара, балха волаш, массадола хӀама довза долаш, хьаькъале долаш нах ма дий шо. Любой хӀаман эшача метте, оаха тхоай дезача тайпара гӀулакх дӀахьо хьожаргда, оаш укх хӀаман тохкар, оаха ма аллара, из хӀама деза. Оаш лаьца гӀулакх со ховш ва хьона. Оаш хьадаь гӀулакх ховш ва со. Дала ший къаман сагӀа долда. Даьла раьза хилва шоана. Дала ший массавар могаш-маьрша лулва. Амин. ХӀаьта фу дар, ер иштта венна тахан дӀавахар со. Аз доккха гӀулакх дӀавахар со оаш. Деррига дунен оаш ца хилар. Оаш чуден чай мали. Даьла раьза хилва шоана. Дала къоабал зерат долда шун. Тхогара гӀалат даьнна да.